Yeah. Portero. Ang usang bata naman. Juno Portero. Portero. Opo. Ano na natira dapat? Ada malak. Naagpag. Kaya. Adin delivery ay mo be? Marang ka na nga may deliver ka? Birthday mo. Ay, natin mo baby sister eh. Natin mo baby sister. Kapan nun day mo birthday, baby? Yan na? Yan na day mo birthday? Happy birthday! Hi, day mo bunso. Hi. Hi. Wow! Happy birthday! Makakapot ka? Ano na yung baby sister? Wow! Dali na, Bing! Dili! Ayan, may nagyap ikaw para hain. Dili ka, Dili. Ayan, may pa-surprise na ni mo, Papa. Yan, naliwat, may message niya, Didi B. Nasa rin Didi mo, Papa. Happy 13th birthday. You're officially a teenager now. May your 13th birthday filled with joy, laughter, and endless adventures. Keep chasing your dream and more to growth, success, and happiness in this year ahead. May all your dreams come true, padayon. P.S. Always remember, adila ako ng imo Papa Jamel to supporthan imo mga pangarap. Ayan, happy birthday. Para aton gihap anonymous na sender. So ayan, be adin imo. Yan na ikaw, ano man lot message. Didi Papa, Didi. Thank you, Papa. So yan, anon man lot imo message para imo Papa. Ha? Damon tao. Sila iton. Oh. Magtutaya ako pag-eskwela para mabuligan ka na, Papa. Para magtapos akong college. Ano ka na nag-grade yan? Grade 7. Grade 7. High school ba? Ikaw, be, ano itong message para kan ate? Kay birthday ni ate, ano itong message? Happy birthday. Ano pa? Happy sister. Huh? Happy sister. Happy sister. Happy birthday ko no. Happy sister na singiday. Lagi paas ako. So ayan, nadi pa yan ay mo kuan. Kataglani ka Papa. Yan na, magbo-blowliwat kita. Kami ngayon na surprises and gift delivery na ging kontakpuhan imo. At papalaanin pakapot kay pabugat. Dili ate. Dili ka ate. Yan. God. Kami ang ngayon naging contact ni imo Papa para mapalipay kaya na imo kaadlawon. Yan na, magbo-blowliwat kita ang imo. Cake. Damot at audience. Yeah. Charan. Kakantahan ka namon hin happy birthday song. May naka-lighter doy? Sino nagkuhan? Basta la. Oh, surprise. Ha? Ay, habag ko ngayon. May naka-lighter. Oy, sige na daw. Kantahin natin aton celebrant.
Sige. Kaya daw mo team audience, oho, mga bata. Sige, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Ang natin ni Ate. Happy birthday. Happy birthday sa Ate. Sige, wait lang. Tapos slow. Hey, happy birthday. Lola? Baka na natin ni Lola. Lola, baka di Lola. Baka di. O, adi ngayon na natin Lola. Oh. Lola, Didi. Picture ka mo, picture. Didi ka, ate. Lola, didi ka. Oh, ana yan Lola liwat ani ngayon. Ano to message para imo apo? Para siya magbuutan unta, matupad dito niya mga pangarap. Wala na ako na araw iya. Okay. Sige, mag-picture na kita. Thank you so much po an aton sender. Sir, thank you so much. Mag-picture na kita.